Forest governance is a concept that is often talked about, but it is not always clear what people mean by it. Kaimen enau airi umir airi kwada rumparad kar kusan kanuk tap kau dai nai kuwaj parun kanum ni kadak tinyaru kar na poda kar kiau nan wab taitan pijan kad kuimpian kanuk tap kau kai menai menau dai maran ati kai panadon irit wai nau au nau waj pan kai menai men na podam dai tiwda parad kar Burjana deuras kartia wativiani aizi wakuaran kaim naimian na pouram ura kanuk tap kawar ayap kau na pam kanuk marai nyap kau na ek iya tap kau kuidimikinyau ai kai urar ta a wawir gayana ja na pam di man wakanukun ke tap kau pisha kau man ipe pijan ura kadinyanya ur kanuk da na ik kaiwia pai nyawur kanuk tapat kau man imparadan kanuk dagan kanum ni di waipen waparadan abat kau kanuk dagan naik wawir dagan tiki manawan kupam kanuk tapa ru kau dun kai menaimen iyai pen ni waichpan kai menaimen kanum paradan ni ma urak naik kanum mau ni kadak ting wurda la kijar awak po ni urar kanuk na pam ni di bau kunyau pijan nau paradan abat kau kupam. Kanya pernah do pijan nau murutnya run kanuk kaiwia run kanuk. Inyau nyai pian ni paradan abat kau kupam. Tiki manawen na pam ni di wadi timpian government di timpu nyau ram timpian da na iku nawu bau kunyau pijan nau skan pai nyau ni udas kadu kuimpia udas kanuk dagan. Aizi uru forest governance kikar na i kanya i pian pijan nau skan tau ni bau kop tinya ni pan bau kop tau ni pani kenu paparadan na ik i chapkir kaim naimian kanum tap ni ur kanukor na ik na pam ni ai mia kan sa pat kau kanuko ya ke iya yap iya chap kau kaim naimian kanum idiwe ur kanukor na ik kanum tap ni ur kanuk atamun na ik ipe ai mia kan ki su utkariwer kanuk ire it iya ipan ni kaim naimian janau didik dikpan na pam wapchan nau kaiwen pa wi na pam iya ipan kanuk sa patkau Turki manawan iya ipan di tinyap kar unau daga pijan nau masa pa nyawur kanuk yake naik kaiwya pa nyawur kanuk ire id tiki iya chpa rukau kanum nawu ni kadakting kanuk da naik kanum nawu ni tapat ure paradkar dubat ki kawana i pe kyau don karkyau nan kadakting kyar do ai mia kan da kainya au ni ai mia kan tapat karwi sa pat kau naik kainya ni ai mia kan au nau tapat kau sa pat kau na yaki ina pan don sa pam ni di ure paradkar ke mau rak dap kau au nakir bahurainya pijan nau dikin tapun kanum nau ni di parad o tapadan kanuk ta kau company wenawe kawizi nyawur masapa nyawur kanukuyak u bau kunyo pijan nau ni karkionan tapat company ka dinyan kanuk da kanumo ni ki wes kaimena ure iparadan naik imakon wanyi kene kau na kanumo ni ki kai kanumo ni tum ure parad kar na pada sudi nyau pijan u bau kupo iya ipen pijan paradan ida bauran aimekan iya yapni diri kau sa apam ni paradkar tum kau wurdaiti kanuku di tiap karni man na pam kawizi nyau masapan tiki manawan wanau kau ni nyau wapchan nau akwai nyau ipe abat kau impiaradan u tiki inkes dap kau naikin dikin tiap kau kai urar irip wapchan wir syaitan pawir idarit kau na pamni diman government nakotin ure paradkar patan ila i kanuk company nyau at. Hindi kipaniman wagnaw kadirnyaw paradan o naw nikar kyonan iniknepun. Ika an tiki waipian government puchur naw muruwaitan wawiri yakin naik pishan wagnaw na ikinkiwadan waat kay minaymian na pauram ay miyakan sa paparukaw. Idanaan inapan doon ikwad ko doon kay minaymian. Tiligaw ni kawiri nyaw kiyan na kayman wanyikinikawan at o na wanyikinikawan natin. Inaapan doon kay minaw niri kadaktakal doon baukop au nakir wanyikinik sa urat kau au nakir wa wawir kujap kau. Iyayap ni waichpan kay minaymian na pauram waipian wakanakon tap kau na pamni at taman barut kau na padam ni at taman suot kau kit naik. Mari waipian government puitur now naik boku nyaw abatan waparadan. Isap namkaan wainaur kawizi urar naya naik wainaur kaiwiapa urar amarat naik kanuk. Iyayap ipe piyan at kaiminaymian amarat but kau. Kalikyaunan waptan kapuratan ninyaw at amarat takaw. Isap namkaan turu inkyawin ipinatan paipian doon amarat. Reurat akot kau bribery. Karet ke tumkau yaipian masapan nau paradkar kaiwiakaw. Wainaw kir ay chap wuri paradkaras. Karkyaunan watakpan karet ke marakanya tibaru paradkar. Naik au nau waichpan kaiminaimian. Amarat but kau don naik ita kau kaiminaimian wanyik kawan at ke ipe pijan kene kawan at re kunakiyaw ni wamasapan na. Kanya baida bakan et aimiakan iyayap ni di icap kau watapa rundun kanok kaiminaimian. Kiwin di icap karwe. Human rights ay rijaan iaipian ipe aimiakan sapat kau ipe pijan kene kawan at. Marikir wadaanan wure laws kikirer ipe urar wire kawan at ikai wia kau. Orang wire ake kanya na akiya. Tiki manawan waipian wainau kadernya wapchan no pijan no di icap kau na paura wamasapan na poram wakaiwen kanuk na pam wakaiwen wawi. Marikir wawir takau kaiminaimen waat na ik marikir kanuk aitkau waat. Wamaichap kanduman watapan kanuk kai ipeiman waruyan mure kanuk wawir ihiyaw. Kai urar au na wapchan nau atemuna nau naik makutsnyaw kunaikian tiki isap namkaan au na government taron inwir panyikne kawan at. Iyayap ni di tiap kau tiki were paradkar FPIC kiawra. Iridaan kau don kai minay minau ni ay mekang kuwad kau kiwinri kawiri nyaw. Idainaan ikwat ipisya kau iya. Dainanaw ni ikian o kaimian wanyikne kawan at o au na ikai mena. Kai urat kupam kanya ay mekan kisa paimpian panibi tempo wawir ki re kau ay maran ipe itapat kau isa pacan nai naap au na ikai mena mena isa apnam kayan ipe au niri waduk chan ipe au niri ipat kayan wawir na ipe na pora wamasapan FPIC jaan wapchan no pijan no ay panir roba na pam pakian na pam iyaipen ay mekan sapan au nakir ipatkaan na poram wamasapan na poram wakaiwian wawis. Pauran ay mekan di chap karwe iyaipen coordination. Iei pen i pe pijan ore ka di nyanya wur kanok da nai kai wia pa nya wur kanok. Iei pen in kia di nyan bau kup in piara dakan bau kup kanya au nit pa nyau kanok government di kanya bau ku nyau au nit pa nyau na poram pau nya ka na poram gold na pen diamond so kau na han wi zei kai wia kau. In nyau kes iei pen ka di nyan bau kup patmak iei pen ka bau tampanyi kene au na kes in piara dan ki ana an ki bauran paradka transparency iei pen i pe ai mekan kuat kau kai menaimen isa pat kau ugai naik iei pen iei chap ki kau waat kanom niu ai mekan sa pap kau naik kanom mau niu re sa pap ras ai mekan i pe pijan ai chpan don kai kyap ki jau ra kai menau ni ini kene maran ime chap kan don na pora sa pa nya par au nau ni ai chpan na pampada ho ten paradkar wayap o au na wai pen au na na pam ikian panadon pamai chap kan it ikian ni ai kai mian telu ai mekan makon maran idai na an sa urau ni ni kene intet kawana accountability marikir pijan nau tekpan kai nai mian na poram ai mekan sa pain pian na pora pijan nau sa papan ai mekan kanuk i nai poram wi rei yakik pa na akau ureka dingki reis paradkar kawan at o au na tiki manawan rijaan iai pen iai kau na pam purat kai wek tiki wai pen government puchur nau kwa dan wa at na pauram sa pain pian nai kanum ni insya pa panore ai mekan marikit kupam incap dan kawi rinyau paradan kanok dagan nai pawir da nai inya batkir uri imperadan kawi rinyau manai dapkan don na pansya paimpian mari incapan aparadan incung bakir ini kena bauran participation ipe pijan naik wana wu kayu apa nyawur kanok iai pen incapan kau imperadan uri daiti na poram sa paimpian ruka inkiwa kir na pam iai pen ai mekan sa pat kau imperadan dun pam au nakir imperadan mainya bat akau kai men kir imperadan misik kau wap chenno paradan iai chpan na pam pakaiwan pawir iri ja nau ni inkiwadan na poram iai pen ai mekan sa pat kau ai riu pujan no masa paurar kanuku yak kai wia paurar kanuk iai chapni na poram pamasapa mazaur boko nyau au naurar mesa pan nai panadon au nai iai chpan kai nai men kagan au nai indi chpan na pam kai wia kaur kanukus ina pan ed tiki wai pen nau banai nyau abtan wa parada capacity ai mekan sa kinyani kaimian ayap karwi dupat purat naik ayap karwi pijan nau ai chpai nyau kaim naimian warda wi zai kijar naik kanukki pijan nau kadinya nyau government tum naik minister nau inyau kadak tinyan wenau tema kai wia pa nyawur amar naik ini danier papardan na kinyau ni inyau kir mari kir indi pan kai minnai men ure wi zai kijar iye chap kir na pora itu barun ure wi zai na poram kai wia kau ure kai minnai men cuman papardan ure da pasa pain pia zoner na i iye yap kwang imyor waitan ure wi zai itki inkiwa kir kai minnai men na poram pasa pain pia pamak kinyani pachi kep kinyani na apkai ha ur daga ai mekan kiya ayap karwe. Pula kaimen kir incapan uri peratar au nakir imanya bat kau pan it nyapkit ai wat it pan don uri parat kar kija sa pam diman isa pa amrat sa pa impian kai wa wirja Guyana wat icap kir na pam kanok sa pap kau da wa wirja kai wapchan makoch akawai nyau pisheltan wawir aitkau na ikau karit darit kai menaimian kanya boku nyau aipian pawir darit kau maran irip waptan impiardan ikian au na isa apat kau ini kene kawan au na government ni kene pan pijan nau kau dinyanya wur ministry i like government tum sa paimpian pani kene kawan pai pian kawan au na inkiwa dan kai menaimian kawi zinyau at au na imluruwaitan na impishan ur kawi zinyau na pauram imir darun na yakauram itkon inkaiwa pan amara diki kanya land titles ta kau maran kawi zinyau tekpan dununas au na kau ini kena kawanat airi impisai tani iai pen idarit kau au na ini kena ap kau wala saat ini pener na karit ja map ki girer au na ini kena kau na aten ikaan ina apan id au na wawir ki kau kai menaimen te ki atamna pai nyau so upai nyau gold na ikin diamond warot pa ron wanau ikin pan wanau inkisat pan ore wapchan nau like akwai nyau makut nyau whisky na apkupam impisan dun pakamingki et kau pawir dagan panadon au na ini kena ap kau kupam au na impiardan aku ati ro kau diki 2012 dun karet ta kau baka iye de tu shau nau at wir rei karten na maran idunoimien iramat akau pawa atikai panadon au na ikuat kau ingat kanom mi uri ramat kuat puwa lijan panadon iye kau au na government tapan wanau kai menaimian kanok ta kau na ikwa wir ta kau wat daija au na waichpan lijan government aijan waat au na ikeiwen uri paradkar FPIC kikiri tiki manawan amarat panibi temporar wawir sading pian kijai au na kanom karana ta ron wakan kun naik wawir panibi temporar na sading piau ai government ki pian don kaipa au nam man India anan wura international law Tiki manawan wanau wapchanau wir dagaw GFC Guyana Forestry Commission naik bauran government ya piyan nau kaudinyan au na in respectan wura wir dai au nau rat sa ding pen kit incan kanok incan wi rei bo rai nyok yan nau naik dan an au na na ikap dan wa makon na it ina pan id kai kanya irip wi rei mijatak pan government tum court i isapan kai pa isap nam kan imir ramat kau i gold soot kau naik kanuk soot kau naik ikujpan na ur kawirzinyau idiwes marikir wapau kuptian wapsyakir na pamdi wapardan baukupat kau kaimian kir waichpan na pam pijan nosa paimpian wawirzi yake isap nam kan kai au na waichpan na pauram sa pai nyap kar pijan no kadak kinyan inskan pan wa kadak kinyan wa wir da ki wa nau au na waichpan. Wadai jan karkionan inkedaktinya. Au nain kiwadan waat. Au na wadapat kau uwaskan tapke kau waparad kiskupam wakanukun na ek. Bauran aimiakan ki wakaiwian yer kanuk iki. Ipe aimiakan dirap kau waai. Na ek au na waichpan kan numur sa pa pauran aimiakan kai pa wawiri. Na waichpan government man baukpat paparadan okunya utem u bada ikarkionan ingkat kuimpian. Ipe ure diurat aimiakan saapan au na idanan ure international human rights law kikires. Inapan id iya ipian wapanatdan ure paradan na kanok na pain wize kiyas. Triki manawan waipian government puchurnau di ichpan ure na apkiya ure. Marikirs india anan ure paradkar sa dingpe ure na kaimenaimen. Kanya law kikire wa wisja maran anadon au na ida an kau kaimenaimen. Kanya tiburu paradkar akut karwer UN Declaration on the Rights of Indigenous People. Ulu tiki waipen idi tap kau ima urkat kau kaming ki et kirwa nau makan kunda nai kuwa wirda ki. Kai urar wa nau kadir nyau wa pchan nau tiriga wa mudan wa pardan kai wa tiwakir wa panatdan ure paradkar kijar. Nai wa ma urkat kiris kupa. Kanya tumkarwe kai dakot kau voluntary partnership agreement. Iriman tiru ikamingke tan wa nau. Marikir wasaban ure paradkar aimekan saapkir wanik nikawan atruba naik kaimen kir watakan nau tkapner inya au na watap dana wakas nakau au na watap dana papat ka itkau. Kai urar kanya government of Guyana naik European Union aipian ipe wapchan nau naik wa nau kadirnyau skan pan patum naik waparad kir urda kanok na pain wa wir. Airi iaipian wa na wuna kupam maur kadinya wa kikir na pam waipian aimekan sapan na pam waipian wa tap kau. Tu syau nau ja nau ni tere watu bat kijan uru wa paradaner wai kudakan dun wa wir i wa paradakan tu syau nau ja nau ni wa dan paradkar koditki kau nau nai nyau ja. Au na wa kunai ki kijan aimekan sa apa kau wa dai jan wa kunai ki ke paradkar an waat naik ipe aimekan ku ad kau an waat. Airi mari wa masa dian maskaida wadi tapkir aimekan kusan wayap man ipanat kau waru paradkar au nit paurar kanuk naik wize rakot karwer la kiyas. Marikir bau kunyau pijan nau tikpan uri wa paradner naik au nakir inke sedapner. Inchikap kir uri wa nau uri kai diwe uri kanuk ed. Nau nai timpe nyau marikir kupam indi kipan wa nau isap nam kagan wa nau kiwi ni nyau uri pijan nau kawan da ti uri da ti gaya kikir. Na pam di waipian uri paradkar panat dinyan kanuk daga iri ipian wadi kipan. Na pam di waipian ataman suot kau naik iseli kau kanom atiu ni ikaweni pinat kau. Wa nau at uba orang pijan nau at. Ba orang na pam ni di wakaran nat pan wakanukun watakan nau at. Bauran na pam di wadi ipan wawir na pam ni di watak parun wawir di nyaiti anadon ya tam pijanana wun daina na pam ni di waipian. Watkanautikpan wal amardas. Bauran napam wadichpan wal kanok kai naik napam nidi kanok di nyaiti napam nidi wapchanau naik bokunya wa nau kadirnyau di tiap kau wal na kanok kijar. Marikir wobokup tingan wawir ike wal daiti wapshay takir an kaimenaina naik wasad kir na pam wadi timpian ki rida wasad kir na pam waipian government saaptan aimiakan watem kanok dagan naik wizeda karkeu nan tu syau nau dapat kau inskan pa nan kadukuimpiana kagan inyau jaan teri wadubat kijan wapardan wanau jati nau nai timpenyus. Wama urak din kai uras. Waparad kanuk dagan naik wawir dagan. Miskir watapan urikan kur kai minaimian watakan nau at wadaininyau atiuni. Iri itukun. These are questions for peoples, villages and communities to discuss internally and perhaps put forward concrete proposals to the government.